Үтүө киэһэнэн, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өймөкөөн оройуонугар халаан кэмигэр дьиэлэрин олоччу сүтэрбит биэс ыал саҥа дьиэ ылыа. Ил Дархан Айсен Николаев оттук дьылыгар бэлэмнэнии сүнньүнэн мунньах ыытта, улуустааҕы коммунальнай салаа коллективтарыгар кэккэ сорудаҕы биэрдэ. Саха сиригэр быйылгы сыл сэттэ ыйын түмүгүнэн 400 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу үлэҕэ киирдэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Россельхознадзор уонна ойуур хаһаайыстыбатын инспиэктэрдэрэ Сибиир солко өрөөччүтүн тарҕаныытын, үөскээһинин хонтуруоллууллар. Бүлүүтээҕи дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр кииҥҥэ билигин сүүрбэччэ оҕо баар. Кинилэр сайыҥҥы сынньалаҥнарын тэрийии болҕомто киинигэр. Өймөкөөн уонна Абый оройуонугар сайыҥҥы халаан кэннэ чөлүгэр түһэрии үлэтэ тиһигин быспакка салҕанар. Олохтоохтор биир кэмнээх материальнай көмөҕө сайабылыанньа суруйаллар. Итинтэн бүгүҥҥү туругунан 60 бырыһыаныгар эппиэт бэрилиннэ. Өймөкөөн оройуонугар суһал штаб тутуу матырыйаалын тиксэрэр, миэстэтигэр биригээдэлэр үлэлииллэр. Өймөкөөн улууһугар оройуоннартан ыытыллыбыт биригээдэлэр күүскэ үлэлии сылдьаллар диэххэ наада. Бу муосталарын көтүрэн, эмсэҕэлээбит дьиэлэргэ көмө оҥороллоругар эрдэ барбыт стройматериаллар уже дьоннор ылан оҥосто сылдьаллар диэххэ наада уонна бу билигин эмиэ эбии баран эрэллэр. Ону таһынан бу Абый улууһугар бары билэрбит курдук ыарахан логистикалаах райоҥҥа стройматериалы хайдах тириэрдэбит диэн боппуруоска бу решение ылыллан сөмөлүөтүнэн илдьиэхтээхпит. Бу нэдиэлэҕэ икки рейс оҥоһуллуохтаах уонна бу эмсэҕэлээбит дьоннорго бу стройматериаллар тиийиэхтээхтэр диэн. Оттон Өймөкөөн оройуонугар халаан кэмигэр дьиэлэрин олоччу сүтэрбит биэс ыал саҥа дьиэ ылыа. Бу туһунан телеграм-ханаалыгар Саха сирин бырабыыталыстыбатын бастакы вице-премьерэ Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Ол курдук дьиэни-уоту уу хайдах ылбытын көрөн баран эмсэҕэлээбиттэргэ өрөмүөннэнэллэригэр 200 тыһыынча солкуобай төлөнүө. Дьиэтэ суох хаалбыт биэс ыал саҥа дьиэ ылыа. Уопсайа судаарыстыбаннай өҥө нөҥүө халааҥҥа түбэспит дьонтон 2232 сайабылыанньа киирдэ. 1633 биир кэмнээх көмөҕө, 598 сүтэрбит баайдарын-дуолларын толуйууга, итинтэн 60 бырыһыанын ырытан баран, 830 киһиэхэ бигэргэттилэр, докумуон ситэтэ суоҕунан 586 сайаапканы аккаастаатылар, 594 киһи төлөбүрү ылла. Оттон Өймөкөөн улууһун аҕам саастаахтара Дьокуускайга доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи реабилитациялыыр кииҥҥэ алта киһи киирэн, араас өрүттээх көмө оҥоһуллар. Екатерина Аммосова кэпсиир. Остуолу төгүрүччү олорон бэгэччэктэрин мускуйаллар, араастаан токуруталлар. Оччоҕуна тарбахтарын төбөтүн ньиэрбэлэрэ уһуктан, көрбүттэрин, истибиттэрин уһуннук өйдөрүгэр хатыыллар. Эрготерапия диэн дьарык отучча мүнүүтэ салҕанар. Холбоотубут тарбахтарбытын, ытыспытын холбуубут. Бастакы тарбахпыт ханныгый? Тойон эрбэх. Тойон эрбэх. Тойон эрбэхпит атытабыт. Уонна растяжка пальцев. Маны раз, два. Доруобуйаны бөҕөргөтөр кииҥҥэ итинник бииртэн биир туһалаах дьарык солбуллан иһэр. Ону өрүс халааныгар оҕустарбыт Өймөкөөн улууһун олохтоохторо көтүппэккэ сылдьаллар. Кинилэри от ыйын 17 күнүттэн көрөллөр-истэллэр. Биһи кииммитигэр Өймөкөөнтөн түөрт киһи уонна Хара Тумултан икки киһи реабилитация ааһааччылар. В основном давлениелаахтар, хроническое заболеваниелаахтар уонна травмалаахтар. Дьэ ол иһин сарсыардаттан эмтээх физкультура саалатыгар бараллар. Виксений Булдаков эбээтин арыаллаан киирбит. Эдэр киһи колледжка туттарсан түмүгүн кэтэһэр уонна ааспыт күн өлөрбүт уҥа илиитин эмтэтэр. Эрингиҥҥэ көрөнө көрбүттэр этэ. Иккис моҕам үшүдү куспатахтар болен коракы ыпыттара. Коракы көрөнө в декабре буһалаах. Около Нового года спецер турурбуттара. Онна поза-позавчера этилбыттара. Виксини эбээтэ Өймөкөөҥҥө уопсай дьиэҕэ олорор, ону түннүгэр тиийэ уу халыйан мал-сал, таҥас-сап туһатыттан ааспыт. Билигин дьоно куурдаллар уонна ыраастыыллар. Онтон тутууларын тиийэллэр, материалын көрүллүбүт, хаччынан да көмөлөр таҥаһын аһабынан аһынан диэбит курдук. Уонна манна кэлэн төһө сэргэхсийдин? Сэргэхсийэ. Олохуннан да. Октябрина Ивановна биир дойдулааҕа Мария Слепцова эмиэ биллэ чэбдигирбит. Магнит аппараакка сыттаҕына тобуктарын сүһүөхтэрин ыарыыта мүлүрүйэр. Кини Москваҕа сиэнин кытары сырыттаҕына дьиэтин, тэлгэһэтин уу тоҕо силэйбит. Дьокуускайга кэлээт даҕаны быһа чэбдигирдэр кииҥҥэ киирбит. Үчүгэй эмтииллэр, үчүгэй астынным. Күҥҥэ түөттааталлар, үчүгэй баайтык аһаталлар. Медицина туһалаах ньымалара, культурнай сынньалаҥ уонна үлэһиттэр үтүө сыһыаннара. Өймөкөөн дьоно чэбдигирдэр кииҥҥэ 18 күн сылдьан, этэргэ дылы уҥуохтуун көнөн тахсыахтара. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Саха сиригэр ааспыт сууккаҕа 5 саҥа ойуур баһаарын Бүлүү, Үөһээ Дьааҥы, Ньурба уонна Өлүөхүмэ оройуоннарыгар буллулар. Үөһээ Дьааҥыга, Эдьигээҥҥэ уонна Усуйаанаҕа 10 уот туруута бохсулунна. Баһаартан сэрэхтээх кэм саҕаланыаҕыттан 449 уот туруутун умуруордулар, 65 буруйдааҕы быһаардылар, айылҕаҕа сылдьыы быраабылатын кэһиигэ боротокуоллары толордулар. Оттон Саха сиригэр баһаартан кутталлаах кэм улахан аҥара этэҥҥэ ааста. 10 сыл устата аан бастакытын ыксаллаах быһыы-майгы режимэ өрөспүүбүлүкэҕэ биллэриллибэтэ. Манна күүстээх дохсун ардахтар уонна баһаары бохсууга туһуламмыт үбүлээһини элбэтии төһүү буолла диэн ойуур харыстабылын департаменын салайааччыта Николай Никитин иһитиннэрдэ. Балаһыанньа төһө да уустуга суох буоллар, бу сарсыардааҥы көрдөрүүнэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 82 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ 48 баһаар бэлиэтэнэр. Сонуну салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев оттук дьылыгар бэлэмнэнии сүнньүнэн мунньахтаата. Видео сибээһинэн улуустары кытта кэпсэтэн, коммунальнай салаа коллективтарыгар кэккэ сорудаҕы биэрдэ. Төһө да билигин үгүөрүтэ суох үбүлээһин буоллар, үлэни хаачыстыбалаахтык уонна болдьоҕор түмүктүөххэ наада диэн тоһоҕолоото. Билигин өрөспүүбүлүкэҕэ 1157 хочуолунай баарыттан 46 бырыһыанын уһун кыһыҥҥа бэлэмнээбиттэр, оттон ититэр ситим уһуна 4163 миэтэрэҕэ тэҥ. Итинтэн 49 бырыһыан көрөн истэн оҥордулар. Ону таһынан канализацияны уонна уу турбаларын бэлэмнииллэр, 853 километр уот ситимэ өрөмүөннэниэхтээх. Быйыл 509 100 тонна таһаҕастан 264 тыһыынчатын тиэйдилэр уонна анаммыт миэстэҕэ 134 тыһыынча тоннаны тиксэрдилэр. Билигин Өлүөхүмэҕэ уонна Алдаҥҥа оттугу, уматыгы тиэрдии ордук күүскэ хонтуруолланар. Оттон Саха сиригэр быйылгы сыл сэттэ ыйын түмүгүнэн 400 тыһыынча квадратный метр иэннээх тутуу үлэҕэ киирдэ. Бу ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, 88 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Тутуу үксэ президент Владимир Путин көҕүлээбит олох-дьаһах инфраструктурата диэн барылынан барар. Бу сылга Саха сиригэр барыта 609 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ оҥоһуллара торумнанар. Мантан элбэх квартиралаах уопсай дьиэтэ 330 тыһыынча миэтэрэни ылар, уоннааҕыта чааһынай тутуу. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэҕэ кэлиҥҥи 10 сыл иһигэр 6,5 мөлүйүөн квадратный миэтэрэлээх дьиэ-уот тутулунна. Маныаха 24 сыллаахха уһулуччу көрдөрүү буолбута. Ол курдук 752 тыһыынча иэннээх тутуу силигэ сиппитэ. Сыл бүтүүтүгэр диэри ыччат уонна оҕолор национальнай барыл чэрчитинэн алта үөрэх эбийиэгэ тутуллуо. Ол иһигэр киин куоракка 253 миэстэлээх бастакы нүөмэрдээх оскуола, итиэннэ Өлүөхүмэ Заречнай бөһүөлэгэр уонна Өймөкөөн Үчүгэйигэр 60 оҕону батарар оскуолалар. Ону таһынан Хаҥалас оройуонун Булгунньахтааҕар 100 миэстэлээх уһуйаан тутуллар, итиэннэ 105 миэстэлээх интернеттээх уонна 200 миэстэлээх уһуйааннаах адаптивнай комплекс. Оттон Мииринэйгэ оҕо дыбарыаһа үлэҕэ киириэхтээх. Дьокуускай спортивнай түөлбэтигэр 204 миэстэлээх уһуйаан тутуута салҕанар, күн бүгүн эбийиэк 70 бырыһыана бэлэм. Билигин ис бараанын оҥороллор, ититии уонна уу ситимин тардаллар, итиэннэ уһуйаан тиэргэнигэр оҕо былаһаакката оҥоһуллар. Эбийиэк уопсай иэнэ 3,5 тыһыынча квадратнай миэтэрэҕэ тэҥ, оҕо саадыгар туустаах хос, улахан остолобуой уонна эбии бөлөхтөргө анаммыт туһунан хостор баар буолуохтара. Эбийиэк бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх. Тас өттүгэр спортивнай детскай площадка чааһыгар кэпсиир буоллахха, итиннэ прежний существующий груну полностью замена оҥорбуттара на глубине 1,5 метрэҕэ. Дьааматын, выгребной дьааматын бэйэтин дезинфекция оҥоһуллубута. Уонна ол үрдүтүнэн өссө подсыпка природного грунта 2 метра диэн кутуллан турар. Ол үрдүтүгэр билин монолитный плита уже кутуллан бэлэм турар. Быйыл Сунтаарга Сиэйэҕэ Тойбохой федеральнай суолугар аспааллааһын үлэтэ ыытыллар, ону кытта Кэмпэндээйи суолугар Улахан Харыйалаах муостата оҥоһуллар. Кэмпэндээйилиир суолга үс үрэҕи туораан тиийэҕин. Ааттара Куччугуй, Орто, Улахан Харыйалаах диэннэр. Былырыын Орто Харыйалаах муостата тутуллубута, быйыл Улахан Харыйалаах оҥоһуллан бүтэрэ аҕыйах хонук хаалла. Тутууну Строймост тэрилтэ ылсан үлэлиир. Основные работы закончены по мосту. Сейчас осталось обустройство, установка дорожных знаков, укрепление земполотна посевом трав. У нас бригада из 15 человек. В принципе, погода дала работать. Все, все в порядке, все получилось. Муоста тутуута кулун тутартан саҕаламмыта. 42 метрэ уһуннаах тимир оҥоһуулаах муоста олус бөҕө-таҕа көрүҥнээх. Кэлии үлэһиттэр үлэ үмүрүйэн эрэр диэн олус үөрэллэр. Тутууларын бигэргэтэ биһиги тимир көлөбүтүн биир бастакыннан аһардан көрдүлэр. Ваша машина первый раз мы отпустили. Для нас тоже праздник, это для вас тоже праздник. Такой праздник иногда бывает. Спасибо вам. Откуда вообще? Мы из Узбекистана. Үлэһиттэр үксүлэрэ Кыргызстантан, Узбекистантан кэлэ сылдьаллар. Арай биир саха уолун көрсөн кэпсэттим. Үлэлии үчүгэйдик барар. Бу уже турар. Мостата инженер лабораммын. Проверяю отбор, который собираю из бет... обычно из бетона. Үлэһиттэр олорор, үлэлиир условиялара барыта баар. Аҥардас аһыыр сирдэрэ бэйэтэ кафе курдук. Сегодня плов на меню. Ребята. Уже давно, да, поваром? А, уже шестой лет строймосту работаю. Вкусно готовите? Очень даже вкусно. Все довольны. Ну, говорят же, когда сытый, хорошо работает. Соторунан саҥа муоста аһыллыаҕа. Айан суола өссө тупсуоҕа. Биһи бастыгынан туораатыбыт диэххэ. Ол үчүгэй хаачыстыбалаах быһыылаах ото бу күннэргэ арыйыахтаахтар. Кэппэндээйи олохтоохторо отонна Һунтаарбыт ыалдьыттар абырыһыныыктар. Сир кырсын алдьатар, ол эбэтэр маһы кэрдэр үлэни толорор буоллаххына, хайаан даҕаны сири дойдуну чөлүгэр түһэрэр туһуттан мас олордуохтааххын. Онуоха Строймост тэрилтэ 1500 үнүгэһи олордуохтаах. Тыһыынчаны олотто, аны 5 сүүһэ хаалла. Тускуана Горохова Кабельянова, Сунтаар улууһун Кэмпэндээйи нэһилиэгэ. Дьокуускайга Олох-дьаһах инфраструктурата национальнай бырайыак иитинэн Ойуунускай аатынан уулусса учаастагар Дежнев уонна Октябрьскай уулуссаларыгар диэри өрөмүөн үлэтэ салҕанар. Быйылгы дьылга Дежневтан Каландарашвили уулуссаҕа диэри кэрчик өрөмүөнэ түмүктэниэ, манна уулуссаны уотунан сырдатыы, киһи суолу туорууругар уонна велосипедынан сылдьааччыларга анал суол оҥоһуллуо. Уу ситимин аһардар уонна 20 сантиметрдаах икки хос ууруллар аспаалы тэлгэтиэхтэрэ. Хантараак быһыытынан хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ 27 сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэниэхтээх. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына правай өттө бүттэ, нижний слой. Билин бу левай, правай, левай үлэлиһиччэбит. Үлэ баран иһэр, туох даҕаны маннык хойутааһын игин диэн суох. Бу учаастакка асфальт турар хаалла, бу СП Триумфтан Каландарашвили уулуссаҕа дылы. Уонна бу параллельно тротуардарбытын уура сылдьабыт. Асфальпытын бүтэрбиппитин кэнниттэн төрт полоса арыйыахпыт суолу. Ну, һин биир ханнык эмит моменнарга бу бордюр иин үлэтэ саҕаланнаҕына биир, ну, биир полосанан үлэлиэхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Россельхознадзор уонна ойуур хаһаайыстыбатын салааларын инспиэктэрдэрэ сыллата тыаны сиир Сибиирдээҕи солко өрөөччүнү тарҕаныытын, үөскээһинин хонтуруоллууллар. Быйыл улууска 35 анал үөнү тутар оборудованиены иилэн ахсаанын чинчийэр хонтуруоллуур үлэни ыыталлар. Маны сэргэ баттах кырыйааччы үөн тарҕаныытын эмиэ чинчийэллэр. Сибиирдээҕи солко өрөөччү олохтоох үөн, кини атын дойдулартан кэлбэт, көспөт, айылҕа күн-дьыл туруга климат уларыйар кэмигэр эмискэ элбээн кэлэн мас мутукчатын кэрбээн бүтэриэн сөп. Бүтэһик сыллар көрдөрүүлэрин көрдөххө сибирскэй шелкопряд тарҕаныыта суох диэххэ сөп. Биирдиилээн көстөллөр. Ол үөрдэр. Кини хоромньутуттан саха олохтоохторо билэллэрэ буолуо. Сибирскэй шелкопрядка аналлаах феромонная ловушка. Кини сытыгар шелкопряд үрүмэччитэ кэлэн иҥнэр. Ону таһынан маһы тэбээн гусеницаларын көрдүүбүт. Үлэлиир пенсионердерге сыл саҕаланыыта индексация оҥоһуллуо, оттон атырдьах ыйын бастакы күнүгэр пенсиялэрэ хаттаан ааҕылынна. Бу сылга индексацияны былырыын төлөммүт страховой усунуоһунан быспыттара, индексациялааһыҥҥа 94 тыһыынча кэриҥэ үлэлии сылдьар пенсионер хапсыбыта. Онуоха төлөбүр хос ааҕыллыыта пенсия коэффициеныттан, ол эбэтэр баалыттан тутулуктанан, муҥутуур кээмэйдээх буолар. Биир баал мөһөөх 4,5 солкуобайга тэҥ. Оттон пенсияҕа тахсара чугаһаабыт дьоҥҥо судаарыстыбаннай өҥө порталыгар киирэн, Үлэлээбит ыстаас барыта учуоттаммытын эрдэттэн көрөргө, хонтуруоллуурга сүбэлииллэр. Киин куоракка аҕам саастаахтарга анаммыт «Серебряные каникулы» лааҕыр үлэтэ түмүктэннэ. Сила Туймаады смены өрөспүүбүлүкэ 22 улууһуттан уонна Дьокуускайтан 110 киһини хапта. Үйэлээх көхтөөх олох национальнай барыл чэрчитинэн үлэлээбит лааҕырга араас дьарык тэрилиннэ, ырыа үөрэҕэ, психологическай трениннэр, экскурсиялар уонна да атын. Оттон «Веселые старты» спорт бырааһынньыга итиэннэ «Зажги свою звезду» сатабыл күрэҕэ аҕам саастаахтар интэриэстэрин ордук тарта. Сонуну салгыыбын Хаҥалас оройуонун Чапаев нэһилиэгэр Билим дьоҕус академиятын выпускниктарын маҥнайгы форума ыытыллыа. Тэрээһиҥҥэ Ленский край физико-математическай форум выпускниктара, преподавателлара, үлэһиттэрэ, итиэннэ эспиэрдэр уонна бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Форум программатын чэрчитинэн араас тэрээһин былааннанар, онтон сүрүн соругунан выпускниктар базаларын түмэн оҥоруу буолуо. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар өйөбүл миэрэтэ хаҥыыр, чуолаан үөрэх министиэристибэтэ 11 араас көмөнү оҥорор. Ол иһигэр сайыҥҥы сынньалаҥы уонна чэбдигирдиини тэрийии. Быйыл 2733 оҕону хабары былаанныыллар, бу ааспыт сылтан үрдүк көрдөрүү. Оҕолор улахан аҥардара өрөспүүбүлүкэ муниципальнай лааҕырыгар сынньаныа. Онтон 200 оҕото биһиэхэ государственнай лааҕырдарга сылдьыахтаахтар, республика лааҕырдарыгар. Онтон тас лааҕырдарга барарга бу Приморскай крайга 560 оҕо бу Алые паруса лааҕырга барыахтаахтар. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ уопсайа бу сайыҥҥы сынньалаҥҥа доруобуйаны чэбдигирдэргэ 2792 оҕо кыттыыны ылла диэн этиэххэ наада. Онтон 324 оҕото бу Приморскай крайга Алые паруса диэн лааҕырга сынньанан кэллилэр. Онтон бу бу кэлэр ыйга, бу ыйга биһи булана 136 оҕону эмиэ бу Алые паруса диэн лааҕырга ыытаары сылдьабыт. Степан Аржаков аатын сүгэр Бүлүүтээҕи дьиэ кэргэҥҥэ иитиини өйүүр кииҥҥэ оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ улахан болҕомто ууруллар. Билигин оҕолор тугунан дьарыгыралларын, инники былааннарын туһунан Диана Алексеева сырдатар. Истэрин алдын тохторун быһатылыыбыт, ууспутун диэн, үчүрүнүн диэн. Максим Петров быйыл 11 кылааска үөрэнэ бараары бэлэмнэнэр. Сайыҥҥы сынньалаҥын таһынан оҕуруот көрөн туһалыыр. Кини иитээччилэргэ биир саамай тутаах көмөлөһөөччү буолар. Онтон быйыл киин үлэһиттэрэ түөрт саҥа теплица туруоран, оҕолор эбии дьарыктаах буолууларын ситистилэр. Биһиги теплицабытыгар оҕурсу уонна кабачок олордубут. Дьиэбитин таһыгар лук, укроп олордубут уонна сибэккилэр араас суордуттан ыламмыт олордубут. Экскурсия сылдьааччыбыт, ити Старый город диэн көрөн кэлбиппит, хоһоон иһин ааҕан кэлбиппит. Хайыныгы сөтүөлүүтүбүт, ону баҕарабын. Но халлаан тымныы буолан сөтүөлээбэтибит. Кииҥҥэ билигин уопсайа сүүрбэччэ оҕо баар. Аҥардас үлэнэн эрэ буолбакка, оҕолору атын дойдуга сынньатар үтүө үгэстээхтэр. Ол курдук социальнай партнердары кытта ыкса үлэлэһии түмүгэр Москуба куоракка биэс оҕо, Дьокуускай куоракка уон оҕо лааҕырдарга сынньанан кэллилэр. Бу проекпытынан биһиги бу уже икки сылбытынан оҕолору Москва куоракка ыытабыт. Быйыл биһиэхэ бу отделение реабилитации инвалидов диэн отделениебыт бу социальный партнердарын кытта инклюзивный социальный проекттар үлэтилэр ласточка диэн буоллун бу төрөппүттэри кытта уонна оҕолору кытта бу биэс күҥҥэ кинилэргэ араанай таамнах мероприятиелар ыытыллар, айылҕаҕа ыытаһыртылар. Маны таһынан бу төрөппүттэри уонна оҕолору эйим диэн сиргэ балыгата дьаһартылар. Инник курдук хабааннаах үлэлэр бара тураллар. Бу курдук оҕолор күн ахсын оҕуруоттарын көрөн түбүгүрэллэр. Онтон үлэһиттэр кинилэргэ үгүс болҕомто уураллар. Мантан иннэ атырдьах ыйыгар Сочи куоракка иитиллээччилэр сынньана бараллара былааннанар. Диана Алексеева, Бүлүү. Энергетик лааҕыр баазатыгар бүгүҥҥүттэн Путь воина турнирга бэлэмнэнии иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Бу туһунан Ыччат дьыалатыгар министиэристибэ иһитиннэрэр. Бу түһүмэххэ сүрүн дисциплинэлэргэ анаммыт дьарыктар баар буолуохтара, кыттааччылар бастакы көмөнү оҥорууттан саҕалаан, пневматика винтовканан ытыыга сатабылларын тургутуохтара. Онуоха кинилэри спортивнай психологтар арыаллыахтара. Кэлэр түһүмэххэ кыттааччылар Волгоград уобалаһыгар айанныахтара. Сүүмэрдиир күрэхтэһии атырдьах ыйын 30-31 күнүгэр ыытыллыа, оттон түмүктүүр түһүмэх балаҕан ыйыгар Дьокуускайга буолара былааннанар. Республика болуоссатын фонтанын үлэлиир болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук фонтан уотун уонна муусукатын үлэ күнүгэр сарсыарда 9 чаастан киэһэ 9-ка диэри холбуохтара. Оттон өрөбүллэргэ уонтан киэһэ 9 чааска диэри. Сэрэдэ ахсын күн аҥарыгар үлэһиттэр ууну ыраастыахтара. Оттон фонтан муусуката үлэ күннэригэр киэһэ 8 аҥартан 9-ка диэри холбонуо. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Бу нэдиэлэ бүтүүтүгэр бээтинсэҕэ Трамп ультиматума бүтэр. Дьэ тугу санкциялыыр ол хайдах дьайарын туһунан кэпсэтиэҕиҥ. Бука биһигиттэн ити ньиэп атыылаһар дойдуларга силбиэтэнээри оҥосто сылдьар. Ол төһө охсуулаах буоларын Трамп бэйэтэ даҕаны билбэт үһү. Баҕар охсуулаах буолуо диир, баҕар суох диэн Трамп журналистарга этэн турардаах. Дьэ кимнээҕи сөһүргэстэтэ хатыыр эбит диэҥҥэ маннык. Бу Россия ньиэбин хамаҕатык үс улахан дойду атыылаһа олорор. Бастакыта Улуу Кытай. Ити былырыыҥҥы көрдөрүүннэн ньиэппит 45 бырыһыанын бу кытайдар атыылаһа олорор эбиттэр. Манна бу хаха иринэн ааһар улахан турубаннан ити биир үксүн ньиэп бантан барар. Иккис миэстэлээх индустар бу дьон ити хара уматыкпытын 38 бырыһыан ылаллар эбит. Үһүс миэстэҕэ 7 бырыһыаннаах Турция баар. Турактар ньиэппитин эргитэн урбатаннар Европаларга атыылыыр быһылаах. Евросоюз ти бырыһыана атыылаһар ньиэбин бырыһыана 6 бырыһыан буолбут диэн хуруйаллар. Төһө да санкциялааталлар бу хүрбэ түөт сыллаахха ньиэппит атыыта 204 мөлүйүөҥҥэ тиийэ улааппыт. Трамп санкцията өскөтө Кытай уонна Индия бу чугуруйдахтарына ньиэп хынатыгар тоҕо тардыан сөп. Ол иһин ОПЕК плюс саракка ньиэби хостуурун элбэттэ. Трамп бу аптырдыата түһэр кутталлаах билиҥҥитэ бу кытайдар бэйэбитин бэйэбит билэбит диэбиттэрэ биллэр. Америка бу Кытай экономикаттан тутулуктааҕын били маҥнай тарыып сэриитин биллэрбиттэрэ, онтон ол кэнниттэн чугуруйбуттара. Ол иһин дээти хайда эрэ аптырдыата түһүөн сөп диибин. Индия хайдах буолара буолла диэн боппуруоска бу дьон билиҥҥитэ тыла-өһө эмиэ хайда эрэ ылыммат курдук эбит. Хайдах бэйэбит мутукпутун бэйэбит кэрдиниэхпитий диэн быһаччы эппиэттээбиттэр. Ол иһин бу Трамп кыһыйан абаран Индия икки, Россия икки экономикалара хайдах да буоллун бу атыыбыт эргиэммит улахана суох үөдэн да түгэҕэр дьүгэлийдиннэр диэн суоһурҕанан суруйда. Ол аата Индиялар Трампка бэриммэтэхтэр быһылаах. Онтон ити киитэрэй Эрдоган тугу гынара буолла диэн ыйытык биллибэт. Биир курдук кини Америкалыын ылсыан бэссиэн баҕарар, иккис курдук Арассыыйаттан аһаан таҥнан олорор. Чугуруйдаҕына бу киһи чугуруйуон сөп дии саныыбын. Ол эрэн Индия, Кытай бэриммэтэхтэринэ бу киһибит эмиэ ол диэки иэҕиллиэн сөп. Кытай, Индия, Бразилия уонна ити атын экономикалар Трамп хилбиэтэнэрин Америка тарыыптарын бу даҕаны кымаардаан көрбөттөрүттэн ыллахха, аны Трамп кыһыйарын абарарын аахтахха, тииһэ мууһа бу киһи хыппаабыт быһылаах диэн өйдүөххэ сөп. Лукашенко аны халлааҥҥа эйэни бу Америкалар көрдөөбүттэрэ онно Путиннаах хөбүлэһэллэр диэн тыл быктарбыта эмиэ интэриэһинэй. Бу нэдиэлэҕэ Трамп бу атаһа Уиткап кэлиэхтээх. Баҕар онно анаан-минээн ити батька ити мохсуо быраҕара буолуо диэн токкуйдуубун. Трамп туолбат ультиматумунан бу хириэйинэн чоххо анньыбакка оччотугар иһин бэттэх кэлиэн сөп. Ону Зеленскэй ити этиибитин ылымматаҕына кыһыйбыт абарбыт Трамп батаһынан халгыаттан аме далбаатыы сылдьар буолуохтаах. Тыл барда бас барда дииллэр. Ол дьон били улуу кудаҥса курдук моойдоох баһын Америка ити Трамп бэйэтин быстынар дуу хайыыр дуу диэн бу этэбин уонна аныыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.